Buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv Janx-Zei nyei 10 hnyangx hnoi oc, yie mbuo naaiv gorngv 9 hlaax 2. Ih hnoi se 9 hlaax 2, 2019, yiem jiex mungv nyei deic-bung naaiv Janx-Miuh, mv jiex se wuov Janx-Miuh camv. Ninh mbuo ih hnoi daaih hei nziaauc norqc nyutc la'sic camv mienh muoz. Naaiv naaiv, ih ndorm leih duqv naaiv 30 buonc zong wuov nyungc dongh diuh jauv naaiv, siang mienh siang mingh mv tong nyei. Wuov mienh ba'laqc camv daaih. Ih ndorm zungv kaux bangc ih hnoi wuov lungh maiv duih mbiungc. Lungh maiv duih mbiungc daaih se mienh yiem haaix norm dorngx yiem go ndongc haaix go yaac daaih duqv nyei. Hnangv dongh hnangv hnyangx, dongh ih hnoi mv norm hnoi nor se duih mbiungc daaih maaih deix yiem wuov ndo nyei dorngx qiex jauv ninh mingh mv duqv. Ninh mbuo daaih maiv duqv. Gorngv ih hnyangx lungh ba'laqc hlorngx daaih, wuov haaix dauh zungv buatc daaih duqv nyei. Buatc maaih mienh camv haic oc. Naaiv mienh muoz haaix dauh buatc nyei nor, wuov tengx yie share norm video bun mienh muoz mangc oc. Ih hnoi naaiv wuov heuc gorngv yie mbuo naaiv Việt Nam nyei 10 hnyangx orqc. Wuov zanc 9 hlaax 2, 1945 wuov mbuo, wuov zanc deic-bung lunc deic-bung faanv wuov, yie mbuo naaiv Việt Nam guoqv heuc duqv se gorngv duqv jaiv bungx bei orqc. Ndau naaiv, yie mbuo ih hnoi yiem nor dorngx, yie mbuo yiem ndau maaic huox, ndau deix, ndau se naaiv zungv Janx-Baeqc Miuh. Janx-Miuh ninh mbuo nyei lui-houx zorng-zuqv nzueic haic oc. Ga'naaiv naaiv buov se junc naaiv mbuo ga'ganh lunh daaih. Naaiv yie ziux dangh naaiv dauh, ga'naaiv nzueic gorngv. Mienh camv haic oc muoz-doic aac. Ndau wuov yietc zungv se faaux wuov jiex ndau hnangv yie mbuo yiem nor dorngx se ziex jangx dauh, dauh hei hnangv. Aengx gauh se faaux wuov jiex. Wuov jiex se ninh cingx daaih hei, domh hei wuov, mbuo mienh muoz heuc zoux ตลาด norm bei orqc. Yie mbuo heuc hei wuov. Deix, haaix dauh mienh muoz buatc nyei sieqv zengv nor laai bieqc oc. Yie hnangv deix live stream daaih ninh mv naanc zien. Naaiv mienh muoz zinh dorng mingh oc. Ga'naaiv nzueic haic oc. Maaih deix naaiv yietc norm, hnangv deix yietc norm cie naaiv maaih bei dauh biaa dauh hlaaix juangc zeiv gih. Ih hnoi se naaiv ninh mbuo yiem ndongc haaix go guonv ninh mbuo aengx nzuonx daaih mingh nziaauc 10 hnyangx naaiv. Naaiv dauh baeqv tengx yie maaiz duqv laengc heh. Naaiv oc, yie live stream dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc naaiv. Mv deix se wuov Baeqc Miuh nyei ziouc waanc naaiv dangh gaang naaiv ni. Naaiv yie dorh meih mbuo mangc oc. Naaiv fei laen naaiv ni. Liuz deix naaiv junh naaiv, deix se wuov Janx-Baeqc Miuh nyei junh. Maaih camv haic oc. Hnangv naaiv, aengx mbuo muoz-doic wuov, yie buatc maaih camv dauh mienh muoz yiem mv ziex muv nyei nyei oc. Haaix dauh yiem naaiv nor, maaih haaix nyungc nor daaih ndau oc, daaih yie mbuo naaiv. Yie mbuo naaiv maaih camv nyungc haic oc, maaih baeqc miuc nyei wuov lui-houx yaac camv. Hnangv naaiv. Hmuangx yie zungv ziux nyei, mv baac yie mv gaengh zoux duqv norm video ih hnoi. Dapv zengv maaih mienh camv. Maaih mienh camv maah nor yie aengx caux yie maiv maanc maanc yie live stream diqv dien daaih bun mbuo mangc nziaauc. Mangc gaax yie mbuo naaiv yie maa nyei ga'naaiv hangx huox maaih camv gorx. Mv buoqv se yietc kaaix ndau wuov mbuo Janx-Baeqc Miuh nyei lui. Hnangv naaiv nzueic gorx. Aengx ndau ga'ndiev deix se naaiv yie mbuo maaic ndie oc. Mv deix se mbuo ndie daaih zoux lunc lui, lui-houx lunc suangx lorz haaix. Mv buoqv ndau naaiv deix maaih camv nyungc nyei. Mv deix se yaac maaih Janx-Baeqc Ei nyei, yaac maaih Janx-Nie, yaac maaih ndau wuov mbuo Iu-Mienh, maaih Janx-Miuh nyei wuov ndie. Mbuo mangc mv deix se mbuo heuc zoux ziex gong nie. Mbuo Iu-Mienh hnangv beiv duqv yiem baeqc norm dorngx yie mbuo hiuv duqv oc. Hnangv yie mbuo Iu-Mienh dorn yiem yie mbuo cin horc deic-bung nor, yie mbuo yiem lai-joux saengv yie mbuo nongc dongh mv deix ndie daaih zoux lunc lui. Aeqv, dongh hnangv yie, meih mbuo haaix dauh mienh muoz mangc yie ziux video nor, yie zungv maaih ziex norm video yie zuqv zengv wuov naaic se yietc zungv se dorn deix ziex gong nie daaih lunc daaih. Aengx deix naaiv, aengx deix naaiv se bun wuov Janx-Miuh ninh mbuo ngunc ninh mbuo nyei zaux wuov. Deix se bun wuov Janx-Miuh muangx ngunc zengv zaux wuov deix wuov, beiv duqv mbuo muoz-doic mbuo buatc qiex fai mv gaengh. Hnangv yie mbuo naaiv nor yie mbuo buatc qiex nyei. Yietc dauh yietc nyungc. Naaiv, haaix dauh nongc haaix nyungc ga'naaiv nor daaih ndau oc, daaih yie mbuo naaiv. Yie mbuo naaiv ga'naaiv zungv zanc hnangv lorqc, maiv ndaaic nyei, heuc duqv haaix ceux horpc jaax. Mbuo se yietc zungv se ndau wuov maaih camv haic oc, lorz maiv buatc gorngv. Ndie nyungc zungv maaih camv. Yaac aengx maaih houx maaih lui, mienh ziangx mienh sieqv nyei yaac maaih. Hnangv wuov, mienh muoz haaix dauh buatc yaac nyei nor, sieqv zengv cai norm like oc, tengx yie share norm video bun mienh muoz mangc camv deix oc. Dongh deix muoz, deix muoz naaiv nzueic haic oc. Naaiv nor se hnoi deix ndongc fai? Hnoi deix? Hnoi deix? Naaiv yie zorqv nor daaih, yie zorqv nor daaih ndongc oc. Mv deix se wuov bun, mbuo gorngv bun, mbuo duqv deix ganh nie, ninh mbuo ndongc hnangv mbuo nyei nqorngv hlo haic, mbuo ndongc mv bieqc. Nor se yie mbuo maaic norm se 11, mv zeiz, 12 đô la mbuo nyungc oc. 12 đô la nyungc. Yie mbuo nyei 260, 270. Aengx gorngv taux za'gengh haaix dauh maaih eix maaic nor, yie mbuo 250. Naaiv, cuotv ndau ziux diqv dien ndau kaax. Ga'naaiv oc, camv haic oc, muoz-doic aac. Duqv yie ziux mbuoqc naaiv hnangv dangh yie aengx gan zengv naaiv deix gaanx mbuo mingh. Yie aengx ziux daaih deix hmuangx nziang hnoi yie daaih aengx bun meih mbuo mangc oc. Liemh nzoih yietc zungv dangh mangc laengz zingh camv.